Herku. Jest już dobra. Siadaj, bo taka łyżela, ten, no, nogi. Trzymaj się. Ale trzymaj się. To cię zdymna. Ale siedź spokojnie. No już tak. Jak wstanie, to wysiadamy. Siedzimy jeszcze później jeszcze, bo teraz słońce za bardzo jest. Śpisz? Siedź, a wstanie. My już przyjdziemy jeszcze później po kołędzi. Bo jest za bardzo słońca, nie się głuje w głowie. No, później jeszcze przyjdziemy. Czekaj, jeszcze jedzie. Jak wstanie. Czekaj się. Noga.